Hallelujah. ဒီနေ့မှာဂျန်စီလူငယ်တွေကိုနှုတ်ပတ်တော်ဟောပြောရမှာဖြစ်တဲ့ကြောင့်ကျွန်မလည်းအရင်ဆိတ်လို့ရှာတာဖြစ်တယ်ပြီးတော့လူငယ်တွေနဲ့ဘာအကြောင်းပတ်သက်ပြီးပြောရမလဲလို့ဘုရားစီတောင်းဘုရားစီမှာကျွန်မဆုတောင်းတဲ့အခါမှာဘုရားတခင်လည်းကျွန်မကိုဒီရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်မပြောခိုင်းတယ်လို့ကျွန်မအထူးခံစားရတာဖြစ်တယ်ဒီကာလမှာကျွန်မဖတ်နေတဲ့ကျမ်းစာထည့်ရတယ်လဲကျွန်မပြောပြသွားချင်တာဖ
ဒီကနေ့လူငယ်တွေကျမတို့နေ့စဉ်တိုင်းမှာကျမတို့ကြုံတွေ့နေရတဲ့အဆုံးစမ်းချက်တွေကိုရင်းနှီးပြပါတယ်။ ဒီကနေ့လူငယ်တွေကျမတို့နေ့စဉ်တိုင်းမှာကျမတို့ကြုံတွေ့နေရတဲ့ဆုံဆန်းခြင်းတွေကိုယနေ့မှန်ကန်စွာတုံ့ပြန်ဖို့ရတဲ့ဒီနေ့တို့ကပတ်တော့အချက်လေးနဲ့ကျမအနေငယ်ရှင်းပြသွားချင်တာဖြစ်ပါတယ်။โอเคโอเคအခုလူငယ်တော်များပေါ့เนาะကျမလည်းလူငယ်ဘဝနဲ့ယနေ့အခုချိန်ပေါ့เนาะအခုချိန်လည်းလူငယ်ပါပဲเนาะအဲဆိုတော့ယနေ့ကြုံတွေ့ရတဲ့အရာတွေထဲမှာကျမအနေငယ်ပြပြသွားချင်တာဖြစ်ပါတယ်။အ
อุ้มมากว่าเนาะดิมันน่ะก็คอฟฟี่ตอกมั้ยต้มห่อยิงไมโลตอกตะคู่จมารู้ย้วยเฉลุยะได้อุ้มมาไม่ตอกတော့ဘူးဆိုရင်လည်းတေဟာပါလဲဒီနေ့ဘယ်လိုပြောတော့ အဲ့မဆိုဒီကနေ့ကျမတို့ဘေကင်နားတွေမှာကျမတို့ဒီနေ့မှာစထရဂယ်ဖြစ်နေလဲဆိုရအရာကပါလဲဆိုတခါတလေကြရင်လူငယ်တွေရောလူကြီးတွေရောเนาะဒီနေ့တုံ့ပြန်လို့တုံ့ပြန်တဲ့အရာကိုမှားသွားတဲ့အချိန်မှာကျမတို့ဘွားကဆုံးရှုံးပြီးမှဒီနေ့တုံ့ပြန်မှုမှန်ကန်တဲ့လူကတော့ဘယ်ကိုရောက်မယ်ဆိုရင်အမြင့်ကိုရောက်သွားတတ်တာဖြစ်တယ်။โอเคလူငယ်တော်များလည်းဒီအရာကိုเนาะဆရာတွေဆရာမတွေအများပြောပြပြီးတဲ့အတွ
ကျွန်တော်တို့ကလည်းကျွန်တော်တို့ဒီဗီဒါဖြစ်တယ်ရင်းနေပါလားအထရက်ရှင်ဖြစ်တယ်ရောက်ကြမိမခိစားဖြစ်တယ်နော်ဆက်ကိစားတွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီထဲမှာတော့ကျွန်တော်အားအားလုံးပြောချင်ပါဘူးနော်ဒါပေမဲ့ကျွန်မတို့ဒါတို့ပြပတ်ချင်တယ်လူငယ်တွေဖြစ်တဲ့အကြောင်းမျိုးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီနေ့အဲ့ဒီຢာကလည်းကျွန်တော်တို့စုံစမ်းခြင်းကိုကျွန်တော်တို့ကြုံတွေ့ရတာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခု
ပြောပြသွားချင်တာဖြစ်တယ်နံပါတ်3တစ်ချက်ကပါလဲဆိုကျမတို့အားလုံးတည်ပြီးတာဖြစ်တယ်ဒီနေ့ဘယ်နေရာမှာကျမတို့ဒီစုံစမ်းခြင်းတွေကြောင့်ဆိုရင်ဒီနေ့နေရာပိုဇီရှင်เนาะပြီးကျမတို့ပါဝါအဲ့ဒီနေရာတွေကကျမတို့ရဲ့ဘာဖြစ်နေတယ်လဲဆိုစုံစမ်းခြင်းတွေကိုကျမတို့လူတော်များများကကြုံတွေ့နေရတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီထဲမှာကျမတို့လူငယ်တွေဟာဒီနေ့အများဆုံးကြုံတွေ့ကြုံတာဖြစ်တဲ့အရာတွေကတော့
in a patapima, in a boa, social doire, in a boa mano, amin put, talent, tatome, sa, ariane, chasho, doire, luri, tatomina, so mean to yara, chipper. The great more lumi, tatama, ya, yiti, yaka palace, in it, so zano shachano, chong lama, pe, tame, erima, tamaria, tombia, mankam, poe, the piarca, lura, shida, chipper, ame, in it, weighty in it, power, jaro, tama, not by my pupame, tata, rojmo, no, at the above Peter Lubano, a coaching my Jansi in the Negaroch model, the Yajamima Kesaria, Lechmoro, Lumeri, didn't detect a yard, Peter Luchma, prepared, watch and up your bar. Tachma, Sao Pata, Sao Tea, Payara, Yaria, Nayetma, no better than you prepared watch and up your bar. Amen. Okay, Dinima, Tima Pipa Tachine, Yabono, Lunet Tomimiama, Tomaro, Dimisa Kesarina, Patabima Bono, a chain con, Macontim and a conga, Yari, Miashi, the day, Tajamlo, Lunet, a chain march, Tomaro, Yimacha Pana, and go, Pobi, Ion Saitanello, Alo, Pipa Tachina Pipare. Okay, Dinima, Tima Pipachine, Yau Chalidi, Capalumu, with the Wajar is a beauty, Larago, the Wajar, Minkly Lunet Tomiaga, a Yan Lachin Jar, no, Lunet Tomaro, at the Sangan, no Satoni Laugani, Tomaro.
เนี่ยนะสังงานนี่จ้ามาจมารุดีเฉยมาจมารุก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 ำลังคอนโทรลไม่ลงในเนี่ยตัวตอนมีมีอะไรอืมยูโน่พี่มาส่วนพามาโมโหเดตามันลูบยันพี่ตัวตัดตาพี่เดถ้าจมารุดีสัตว์ตัวเนี่ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยอยู่กันเนี่ยสังงานเนี่ยอยู่จ้ามาจมารุลุงเนี่ยเนี่ยยินดีกุกุกุกำยังกยุสัยพ่อยันตัวลูกอัดตาพี่เดดีกาล่าจมารุตบัวลงมาเอาเมียนพ่อยันตัวยอยินดีจ้าชงพ่อยันตัวยอเด็กแก่อายุจีเดอเชนคู่พี่เดถ้าจมารุดีกาล่าดีเฉยสังงานนี
Yuema, Jamaru, Yiman Chapandango, Bobby, Ion, Saipu, and Lungerio, Jama Pipa to Achina, Chipare. Dija, di Kala Duma, no Yajali, the Tomimiaga Palace, we Lara Yago Jai, the Boshi, Pio, no Tajamu, Yajali, like you say, no, Kui, I go control on and upset. Kui, I go a mere control over, go chile pony, hola, go toala in Nepe, Machamaru, Kuku, a mere control of Bulu at him. You need Jamaru. Uma, Yajali, Chinchina Pima, how, Hoyakoga Kamali, and Chua, the Chia, to call him, no? Echima, Timaro Baloyama, Niebulu at it, no? Nima, Ham, Duaro, Namalido, Nima, any mankane, don't be a muga thing, she yells him up here. The Kakate, the Hitching Anna, be my light door at Yarika. Machakin Tinle, Tulum, you look at him, shit, home up here. That's a more Lungeri, Dikalama, Timaro, Lungeri, Timari, I, Missy, you, could you cycle Lu at it? No, any chima let the piano, Minglidia. But the Tommy, you know, Dikalama, a chain gong bajal is a beauty, lare, a yat kune, a chain gong jar, a tutanga lame, tutanga pulama, pimehola, a piai signe, no fashion, makeup, the yene, di yari nebe, yene, a chain gong bar, I'm sure. Degree tomorrow, 80, a sangane and a sangane jama, tomorrow, a yeji, a yakapa, go yachin at banda, and go pitchin in the yard, kugu, toapu, and po ayum sayam, a chain get it. Lare, a yawe, ayum signe, so you know, anything chan. Came up here. Degree tomorrow at the Tatema in a decala, the attainima, tomorrow Balobos, quit the lamb, de Charlie, you eat him, sharp, we went, Bobima, a yeji, alo, Lunerigo, Pepechen, a pepper. Amen. Tatum, Lut Dominia, tomorrow Piesi, Songshong, Lori, Luri, Tomia, tomorrow Piamima, Chides, we, D. Sanganin and a Sangani Jama, the Dijacha, you need you buy your pipi, no quit, the lama, the Dijacha, oh, Blumiola, Mati Bene, Dilube. Party partner, attention to what it was. Nasangani Jotwa now by Masway. I am Aumi Puendra, a Yan Yakai no Nedo Pite. Pajan was a D chain, Sangani and Nasangani Jaga, active a Yan Pite chain pite. Pio, Kua, a Yan Shite chain pite. Pio, Pamaso, you know, oh, Bloom, energetic, net, low sound needed, a UA pite. That's our D chain, Machamarua. You need go yet the lango, I am Sam. Go yet the lango, Uzapi Balo, Alo Lungerigo Pipetana Pite. Amen. Tajamlo, Dikine, no, Yaljalio, Minglio, you need. Go ten chong nine years, go deeper. You need your jolly leg, go your eye, a mere controller bar, a mere ten chong bar, be your mute media, and no, go your eye. That lamb, I own cyber, no beauty, lapo, I own a cyber, eh? Degree tomorrow, yeji, yago tomorrow, Uzape, and Lungerigo, the Yanni Piopiachina, Pibare, no, Chilo Piopera, Pibare, di Yale, Ame, in a tomobu, so yen tomorrow got lama, donabe, so saucy, ain't how many jar, Imano, Habalo, Pacayam, Lemati, Alla, Coco, Lemachina, ain't how yet Simapira, Yari, Mihai tomorrow, Mintu Yara, Pipa, that's all Lungeri, di Calama tomorrow, your di Yarigo, in Uzama Pipene, tomorrow, the yep kitchen at Nepe, no go yap. Go yachin it, nepe, go pitching it, a yard coot, the sanganic and the sanganic jama, to get I own sagma, you need talambaro alone, people watching up chipper, the choga Siamayeta, so in Malaya, Bula, Pitru, Niaro, Malalo, Migan, William, Pitru, Nepo, Pura Mobile, to go eat tenshimbuga, yeji up chipper, Tabima Tamara, the Churia, to go eat tenshibut alone, a churno, Erabe, Nile, Niale, Labube, I own sign near Chima, go to get yachin at Bandai, go pitching at Yagum, Yaldo, Arobi, Tajamu tomorrow, Abi Biasi, Dimashi, Lungeri, you need go eat Boa, Payakin, Korhat, Bandai, Yapo, and a Dio, I own Saiba, you need go eat Koashi, Chain, go long sound nine at Chima. In a Pia Cochima, I own side light palo Pivachina Pide. Amen. Tajamo Mesue, Nico Mamari, no, Piro Lungeri, the Kakaja, no, Mingle, Chinchin, Ha, Ho, Jambio, D, Jambio Chima, and Ariam, Namatamane, Gui
bawa dalam ko siapa yang ayahku be ayam saya balu biar cina pide dia kan ayam songsan lau cina ayam niara pide ada curi ha tu aro hisaya tu abi ha tu aro hala boyfriend ya tu girlfriend ya abi dia ada buat interesting malu panen lungi ni ame ini dikini cuma ada coaching atau ko cira pide dah cuma cuma ye cira ayahku usah people lu ada pide dah cuma lungi ni dia ni macam aku mana ko ye iman cepat naik ko boleh mima ini ayam saya balu alam biar cina pide biro cuma lu tom niara Lungai risau, no cuma tengah cuci ni, anak tadi cuci, tengah cuci yang cuci, mita sura tengah cuci bocor de, no mau nama hari de, aku amari de, no kau yang tengah cuci bocor tadi, tengah cuci alu alu sura lay lay pi de, no tengah cuci apa macam tua macam parti si de, no dinya be biar ni lau santau cia, ini tahun biar mah, ni mah, ini ni ni ada tu pi pasi, tak kagak cian cebaru ka, lungai cuci mah tu tua macam apa si tua ni ya, tengah cuci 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 bila. Biar tahu cipta awal, selek tahu cipta awal, hala. Mungkin leh cincin ha, alap cincin awal, dia tua, dia lowo, bila mungkin ni leh seksi ni, wo kaya ni, tengah cincin a. Ini ada aku, lagi ada mewah ni. Ini ada yang kau pakai so, ini tengok biar si tua pujian tu, amnya memang tua ni apa dia. Ini yau tua pujian tu, ini tengok tumbuh lagi tu apa dia. Tak cuma lo, mungkin tu tua memang dia aku tengok labi mah tengah cincin piao me, tak cahlu dia tengok piao me so, ini mixway ni ma. Ame, ini pelabuhan orang mesti insyaasi dia, ini seksi awal sari, mesti lelaki awal sari, mengelir tu orang mahu panen, ame, ini dia kan, no choice mian pelajar cina, cakap ayang o, kau ayar, biro, aku nak tadi generation lunge ni lecuma, pelajar tua cina pade, ame, ini, ini yang mahu panen, ini dia tu kan, lari lo tin tin pade, ame, amu tadi dia, bawa cina sih, tengah cina dia tu kan balai, ini seorang nak sih cina pilih nak pade, right, ame so, cuma lo balap polu ale, yau cari yo, mengelir yo, cuma lo teri tabul. Lu ada pide, lunge aching sah tak kahwe ya, amian apa yang jauh pide, tapi ay lunge aching mah, ini tak kaya ayuh gaul ne aching mah, cuma terlalu ayuh saya macam tu, ini tengah terasa yang mah pide, ini terlalu ayuh saya macam tu, ini tengah lambi gua yang mah pide, tapi cuma kau yang tumpi muka tak ye je, kau niem biar me ayah kau ye niem mah. No, tercium ya ha, hodiau ni tu baca ni deh, ni mimi ni pipi la, oh, hala. Alam yo, makau ni ayari go, tiap push allah dia ayari go, lungeh deh, jene lemak kamera, tau mian ba, ame, ini te, ye ciri ayah go, uzapi balo, pipa tu aje na, pipa la. Ame, payah dekengah, belo lumiu go, lari lumiu le, no, ya cali dia, mengli dia, cuma api biasa. Payah ni si mana lari lungeh, lupiu le, kah belo lumiu le so, tau tak je, akan jitu sete, angin tu se ma, ihat apa pipa, di mana payah so. Yinjiru ayari ye leza chine shintai la rong asindi le achini pshate Nao song piyari kiya la re ayaka bilo miyuzo Tawra piyako jau yun do amyo jau yun do meyma muka chimwan chungu kanya le ne Dima piyo rare yinjiru ayari leza chine shintai la rong asindi le achini pshate Tawra piyako jau yun do meyma muka chimwan chungu kanya le ne Mesui, aku di tema nata ni tema ini sengan ni kan ini naseja tu cuci naseja coba no naseja ori naseja pawai je tercile dulu le apa biasa ini yau cari de lunge yau cari de ini ko inham pupu yang rasana si de kota ni ama yau ni, hala kota ni ama position yau ni lo ini inham pupu tu inham pupu me ayat tu senjara itu mesui mesui ini suatau ni amu temi ko yui pupu yang tu ini payah ke lu rosih dapat pade payah ko jauh ni amu temi ko yui pupu lu ada pade biro not ku no Mengkali ni leh lupa, ada nasangan ni corak bi, ayuh itu kuyau bi, la ku position itu kuyau ni lunge ni cuma, nathau ni cuma pagau panai ni, elu luri sulai, ini kalau inham pupu ini ubang sih, inham pupu ini sulai, ini suatau ni amuita aku, ini siapa, ame, ini hololo dilolo, la elu muhari bi, macam mana, halalai, la macam mana, jangan sah cuma cici. No, yau cari dia mesti temacin si tete. Tapi cuma dia aku cuma yau cari control tak perlu ada. Bayar aku cuma jangan sahaja macam ni ada. So, selalu mungkin je jauh cipta. Selalu mungkin memang tertang sih ya. No, macam tu. Biar cerita je. Lari sebiji jula. No, niaya ber. Bi mengli dia lepaku temat le si le. Lula point aku yau lari cuma paku. Tambah lesi leso position ni, mana itu tambah tua tak lesi. Tapi cuma cuma lo mengelir lunge ni le, di mana thang ni, mana sengan tersi le, ni mana leri le, cuma apa biasa position ni aku bermalai panai, no cici le, ah no, kalau minji aku sengan ayam ni le, yar eh,
ยาวเตียมยาวยาเลยตะทองที่เรามาบาพี่แหละยาเลยไปลงนี่ล่ะဖြစ်တယ်ဒီကလေးကျွန်တော်ပြောပြချင်တယ်ယင်းနေယောက်ျားလေးလည်းကိုယ့်ရဲ့နော်မျက်စိပြောမယ်ဆိုရင်ဒီအရောက်ကိုထိန်းချုပ်ပါမှန်ကန်တဲ့အရောက်ကိုတုံ့မြန်မာလို့ပြောပြချင်တယ်ပြီးတော့မင်းကလေးတွေလည်းနော်ပိုစီရှင်နဲ့ငွေကြီးကြီးပဲမမှတ်ပါနဲ့ဖျားရခင်ကောင်းကြီးပေးနိုင်တာဖြစ်တယ်ယင်းနေကိုကိုစတန်စထရောင်းဖြစ်ပါလို့အားလုံးကိုပြ
ဒီနေ့ဘဝဆုံးရှုံးသွားရတဲ့လူတွေရင်းနဲ့ဘဝမှာเนาะအောင်မြင်ဖို့အတွက်လည်းလူတွေနားထောင်တဲ့လူတွေရှိကောင်းရှိနိုင်ဒါပေမဲ့ပြုတ်ပြီးသားတဲ့လူတွေကတော့ရင်းနဲ့ထားလိုက်တော့เนาะဒါပေမဲ့လည်းအခုချိန်မှာကောင်းတဲ့ဘယ်တော့လူငယ်တွေဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်လည်းလိုအပ်တာဖြစ်တယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုပြောပြချင်တယ်အဲ့ဒီအရွယ်ပေါ့เนาะရောက်သွားတဲ့လူတွေလည်းဟာပြီးပြရစေ 25 ကျော်40ကျော်တော့ပြီဆိုရင်တော့16နှစ်မျက်နှာပြန်မရနိုင်ပါဘူးဟုတ်လားเนาะအဲ့ဒီဆိုတော့ကျမတို့အရေးကြီးတဲ့အရာကမက်ချူးဖြစ်ဖို့အရေးကြီးတာဖြစ်တယ်ဒီနေ့เนาะအိမ်ထောင်ပြုတ်ဖို့ရန်အတွက်ရွေးချယ်မဲ့သူတွေစုတောင်းရမယ့်အရာကဘာဖျားကိုကြောက်ရွံ့တတ်ဖို့ရန်အတွက် beauty လာဖို့တဲ့ character ကောင်းတဲ့သူကိုရွေးချယ်ဖို့လို့ beauty လာတဲ့အရာတွေထက်ပြောမယ်ဆိုရင် righteousness ဖြောင့်မတ်တဲ့သူကိုရွေးချယ်ဖို့လို့အပ်တဲ့ beauty လာတဲ့ထက် ယူပါယုံရှိတဲ့သူကိုရွေးချယ်ဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တာဖြစ်ပါတယ်အာမင်ဒါကြောင့်မပြောပြချင်တယ်ယနေ့တချို့တွေကအရန်လာပဲလာချင်တယ်နော်အလုံးမလုံးချင်လက်ကြောမတင်တဲ့ယနေ့လူတွေနဲ့ရတဲ့အချိန်မှာလဲကို့ဘွားကနော်အိမ်ထောင်တကယ်ပြုတ်သွားရင်ငရေရောက်တယ်လို့ပဲဖြစ်မယ် ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့သတိထားဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်လူငယ်တွေဒါကြိုပြီးမှကျွန်မတင်ကိုပြောရဲဆိုတော့ယနေ့ကြိုတိထားစေချင်လို့ဖြစ်တယ်ကြိုတိတဲ့အရာကတင်ကိုကြိုပြီးပြင်ဆင်လို့ရတဲ့အရာဖြစ်တယ်အာမင်ဒါကြောင့်မအားလုံးပြောပြချင်တယ်ယောက်ျားလေးတွေကိုယ့်ရဲ့ယနေ့အားရေပေါ့နော်တတ်မှတ်မှုလှတဲ့အရာတတ်မှတ်မှုဘာဖြစ်လို့ပါလို့ဖို့လို့လဲဆိုရင်မှန်ကန်တဲ့အရာတုံ့ပြန်ပါအာမင် control လို့ပါတင်ထိန်ချလို့ရတဲ့အရာဖြစ်တယ်ခဏတော့ကျွန်မပြောသလိုပဲမင်းကလေးတွေအဲ့လိုပဲ position နဲ့ menu ကိုပဲမကြည့်ပါနဲ့ เนาะယောက်ျားတယောက်ကိုယနေ့ကို့ဘွားအတွက်အိမ်တော်ဘက်ရွေးတော့မယ်ဆိုရင်ဂယုစိုက်ပါဆူတောင်းပါအာမင်ယနေ့ပိုဇီရှင်ကြောက်မယ်ယနေ့မလုပ်ပါနဲ့အာမင်ယနေ့ပတ်စံရှိလို့ပဲမလိုက်ပါနဲ့အဲ့ဒီအရာက dangerous zone ဖြစ်တယ်အာမင်မင်းကလေးတွေကမှန်ကန်တဲ့အရာတုံ့ပြန်ပါလို့ပြောပြချင်တာဖြစ်တယ်အာမင်โอเคအကျွန်မဆက်ပြီးမှပြောပြသွားချင်တယ် ဒါကထိန်းချုပ်လို့ရတဲ့အရာကိုကျွန်မပြပတ်သွားတာဖြစ်တယ်။โอเคတခါခါမပွားမှာလူငယ်တွေเนาะမထိန်းချုပ်လို့မရတဲ့ပြဿနာတွေလည်းကြုံလာနိုင်တယ်ကို့ဘွားထဲမှာဟုတ်တယ်เนาะထိန်းချုပ်လို့မရတဲ့အရာမှာလည်းကျွန်မတို့ဘယ်လိုတုံ့ပြန်မလဲဆိုတဲ့အရာကိုအရင်အရေးကြီးတာဖြစ်တယ်။ကျွန်မစာအုပ်တော့ဖတ်ဘူးတယ်အရင်ကောင်းတယ်။စာအုပ်ထဲမှာဘာပြောထားလဲဆိုရင်တော့เนาะကျွန်မအဲ့စာအုပ်ဖတ်တဲ့
jang tada che ma tu go engineer phit se chin ne da jang tu wa le chu sa bi engineer pwe go ro ya au yu ke de da ba me le tu ga ba le so yin ye ni ai engineer alok go ma lou ba ba ji pinya alok go lou de a phe me da ayan su de ha ni ba ait pe ma shi de ba ji alok lou de ba ma ma ti mye bu pi lo ba lo mye ba ma engineer sura yi pauk go de no engineer lou tat de sura ya thu de ye ni ba ji ya thu ga ayan nei ne go a ra na chaung mo mi ba de ya le tu engineer ba lou sei chin da mai tu de ke wa da na pa ra ba ji pinya phet de da ja tu ba ji swae de ye ni ba ji ni dai swae de ye ni tu ye ba ji chou sa de dai mai tu ha ye ni tu myo tu ye nai tu ye nai ngan ma tu ha ba ji ba aw myin ne lu ti yaw phet la de da ba mai tu ga pou man ba swae le shi de so tu ga ဘယ်တန်ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မို့သူကဘယ်နဲ့ပကြီးဆွဲတဲ့သူဖြစ်တယ်တဲ့အရွယ်တစ်ခုရောက်လာတဲ့အချိန်မှာနော်သူကဘာလုပ်လဲဆိုအိမ်ထောင်ပြုတ်တယ်ကလေးနေရောက်လားမသိဘူးရတဲ့အချိန်မှာနော်ကျစောက်ထဲမှာရေးထားတာသူ့ရဲ့ဖြစ်ပျက်ပေါ့နော်နေကလေးနေရောက်လားမသိရတဲ့အချိန်မှာသူဘာလုပ်လဲဆိုရင်စပြီးမှသူဘာကြောင့် brain tumor ဖြစ်ကျမဖြစ်တဲ့အချိန်မှာ तू ကပကြီဆွဲတဲ့အချိန်မှာဒီနေ့ तू ကဘယ်နဲ့ပဲဆွဲတာနော်ဘယ်နဲ့ပဲဆွဲတော့ဒီနေ့ brain tumor brain tumor ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာဒီနေ့ तू မိမတဲ့ तू နဲ့နော်စပြီးဆွေးနွေးတယ်သူစားဖြစ်တဲ့အချိန်မှာတော့သူဘာဖြစ်လဲဆိုရင်လက်တုံမယ်လက်တုံပြီးမှသူကဘာလဲဆိုရင်အလုတ်သိမ့်မလုံနိုင်တော့ဘူးအရင်လိုမဟုတ်တော့ဘူးသူလဲသူ့ကိုသူတိတယ်သူအစင်သိမ့်မပြေတော့ဘူးနေရထိုင်ရတာခတ်တယ်အဲ့ဒါသူမိမနဲ့သူတိုင်မီမီဆရာဝန်နဲ့လည်းတိုင်မီမီမှပြောတယ်ဆရာဝန်ကပြောတယ်ခွဲရင်ခွဲခွဲပြီးတော့ရင်လည်း 100% ပြန်ကောင်းမလို့မတေချဘူးဒါပေမဲ့မခွဲပဲနဲ့ဒီလိုပဲနေမယ်ဆိုရင်တော့လက်တုံတုံနဲ့သူစီးပွားလဲသူဒီပကြီဆွဲတဲ့အရာနဲ့ပဲသူ့ကလေးကိုရှာကျွေးနေရတဲ့အတွက်ကြောင့်ထပ်ပြီးမှဘာဖြစ်လဲစီဝဲမလုံနိုင်တဲ့အချိန်မှာသူ့မိမတယောက်ထဲနဲ့ तू ကအသက်ရှင်လဲနဲ့တည်တဲ့ဘဝကို तू ရွေးချယ်ရမှာဖြစ်တယ်ဒီနှစ်ခုမှာယနေ့ तू ကအကဲလို့အုံနောက်ခွဲလို့တည်သွားရင်လည်းပြီးသွားတာပဲအကဲလို့မတည်ဘူးကောင်းလာမယ်ဆိုရင်လည်းအလားလာရှိတာပဲဒါပေမဲ့မခွဲပဲနဲ့ဒီလိုပဲနေမယ်ဆိုရင်တော့ဘာဖြစ်လဲယနေ့လက်တုံတုံနဲ့စီဝဲလို့လို့မြောက်အသက်ရှင်လဲနဲ့အသေးဘဝကို तू ကြုံရတယ်
ไอ้เฉยมาถ้าก็ปาเลยตู้บ่มายุ้ยเฉลุไม่ย่าได้อย่าผิดนี่แล้วซ้อมมาตู้မျိုးตะมี้เนี่ยตูก็ไปละไตมีเนี่ยနောက်ဆုံးပါလို့လဲဆိုရင်အုံနောက်ကိုယနေ့ခွဲစိတ်ဖို့ကုတာဖို့လောက်လာတယ်ခွဲစိတ်ကုတာပြီးတဲ့အချိန်မှာလေသူချင်းကောင်းလာဆိုလုံးဝမကောင်းဘူး ตุลงมาไม่กล้าในเฉยมาเนาะบลาวตามาคักแค่เลยสู้ตุอลุแล้วไม่ลงนายมีตาสู้เวงเวงจี้เลยยังโหยีเนี่ยดรอปขึ้นลาเลยพี่รออยังโหคักแค่ลาเลยยีเนี่ยญาไอ้แต่เฉยมาแล้วตุอมูตะเมียตุโหยังฉิดแต่จ้องไปแล้วญาไอ้หนองตุโกตุมะตีบุตุโกตุเราไม่ตีบุขึ้นนี่แหละไอ้หลูหลูเดียวขึ้นตัวเลยคွဲเสิกไปเฉยมาอะจ้องญาไอ้แต่เฉยมาเรามาบะเพล่อวุสะตะคู่เนี่ยเนาะตุหยอกจ้าเยค้าเนี่ยตุไอ้แต่ตุเยค้าเนี่ยฉี่พี่ตุไอ้
so a young struggle, pinny the galabit. Eight a chain, madam, not Mimaga, Pink Gadin Bonnie, Pilch Adam up here, shout to Amma, you need to up Mumman, you let the chum Gadin Mamma, but ain't I much cheapy eight. A young two was struggle, pit. Tame to Mimaga, I mean a popular duo, you need to mean tree, you need to what they charlie, you side beat it. Do I let to meet Asu Shiri as a tea at the church shall win lare, and look, Galao, Niba to a pitch or yarra အဲ့လိုဖြစ်ကျော်ပြီးတဲ့အချိန်မှာသူဘာလို့လဲအစာတော့ငါတော့တော်တော်လေးကိုစိတ်သက်ကြရတယ်သူအတိတ်တည်းတစ်ချက်ဝင်လာတဲ့အချိန်မှာငိုတယ်စိတ်မကောင်းဘူးသူ့ကိုသူလက်လျှော့လိုက်ခြင်းတယ်ဒါမဲ့လေသူကဘာလို့လဲအဲ့ဒီကာလမှာသူကဘာလို့လဲဆိုရင်သူ့မိမကသူ့ရဲ့နေရာဟောင်းနေပြန်ပို့ပေးတယ်နေရာဟောင်းဆိုသူပကြီးဆွဲတယ်နေရာပကြီးဆွဲတယ်အခန်းနေပို့ပေးတယ်ပြီးတော့ပကြီးဆွဲတဲ့စုပ်တန်
ตัวเนี่ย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 เนี
ဒီနေ့ဘဝဆုံးရှုံးသွားရတဲ့သူတွေယနေ့ဘဝမှာเนาะအောင်မြင်ဖို့ဆက်ဆွဲရတဲ့ဆွဲရတဲ့ဆွဲရတယ်တနစ်ကြာတဲ့အချိန်မှာပကြီကတစ်ချက်ပြီးသွားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီပထမဦးဆုံးပြီးသွားတဲ့ပကြီကဟာကဘာကိုယနေ့နမိတ်ကြီးသွားစေတဲ့ပကြီကဖြစ်လာတာဖြစ်တယ် Wow, hallelujah. Amen. ဒီနေ့သူကစောက်ထဲမှာပါရေးထားဆိုရင်ဒီနေ့ဘယ်လက်နဲ့သူဆွဲခဲ့တဲ့ပကြီကအောင်မြင်မှုထဲတဲ့ညာလက်နဲ့ဆွဲခဲ့တဲ့ပကြီကဟာဒီနေ့ပို့ပြီးအောင်မြင်တယ်အရင်တော့သူမျိုးမှာသူအောင်မြင်တယ်သူရဲ့ဥမာမလေးရှားဆိုမလေးရှားမှာအောင်မြင်တယ်မြန်မာပြည်ဆိုမြန်မာပြည်အောင်မြင်တယ်ဒါပေမဲ့ညာလက်နဲ့ပြန်ဆွဲတဲ့ဒီ ဘရင်ကျူမှာပြီးတော့တဲ့အချိန်မှာပြန်ပြီးမှဆွဲတဲ့ပကြီကကပါကိုပေါက်သွားတာဖြစ်တယ်။နိုင်ငံအတီးတိကသူ့ရဲ့ဒီပကြီဆွဲတဲ့အရာကိုလက်ခံပြီးသူဟာပကြီပညာမှာ ပြောမယ်ဆရာမရဲ့ကျွန်တော်ကဖေမရှိဘူးအမေမရှိဘူးတချို့ကလည်းပြောမယ်ဟာဆရာမရဲ့ကျွန်တော်ကမိသားစုအရင်ဆင်းရဲအရင်ခတ်တယ်ယနေ့ရွေးချယ်လို့မရတဲ့မိသားစုကနေမွေးဖွားလာတဲ့ညီကိုမန်မတွေရှိကောင်းရှိလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ဒီအထဲမှာကျမတို့ကဘာလို့ရမလဲယနေ့အရှုံးမခံဘဲနဲ့အနာယူဖွင့်အတွက်လိုအပ်တာဖြစ်တယ်ဘဝကိုလက်မလျှော့ဖွင့်အတွက်လိုအပ်တာဖြစ်တယ်အမေယနေ့ဒီလူရဲ့တုံ့ပြ
kaum poh yang lapu yang dapat je. Ini kaum ni tumbuh muka, tapi lah tu yui cerita cakap ini tuha, ini mida subuh, biar bi tepan bi awam ini tu dia opsi lara je. Amin. Dah cakap lungeri, apa biasa? Aku cemar lungeri, cungu ya aku cemar cung lungeri, no? Cakap mata yang lungeri leh si nai ne, ini cakap mata yang lungeri leh si nai ne, tu cung dia jauh, no? Mida subuh masih dia cakap wujud, aku kau ni syarat yang leh si nai ne lungeri. Ini kau tak kata tunjuk pepe pepe lu masih lo, ini struggle pun ni lungeri ni asyik. Tapi lungeri belum acheh ni betul betul. Ini tengok apa yang lu sihir pisah, apa yang lu masih di pisah. Piyaku cawyun cina, mungkin ada yang aku tumbuh malu, alam piyaku acheh apa dia. Amin. Bawa asyik apa piwan ni. Ini kau ni yang ni tumbuh malu. Dah so ini tengah awam cina, pancing yang apa piwan. Amin. Tapi cakap lu lungeri kau cuma piyaku acheh ni. Di kene mah ini cuma lu tiada yang aku balas so ini. Songsan nak acheh ni. Ini cuma lu kat tengah lu yang apa dia. Ini dia kau cuma tengah
ထိန်ချုပ်လို့မရတဲ့အရာတွေကျမတို့ဘဝမှာကြုံလာနိုင်တယ်မိသားစုကိစ္စငွေရေးချေဒီနေ့အတန်းပညာဒီနေ့တင်ရှိနေတဲ့လူငယ်တွေဒီနေ့ခက်ခဲတဲ့အရာတွေဒီနေ့တငယ်တခြားတငယ်ချင်းတွေကမိပါရီအရန်ချမ်းသာလို့တို့တွေကရဟန်းနာမည်ကြီးအောင်ပြီးကိုကတော့အဖေဖေမရှိကိုကတော့ဘာလို့လို့မှမသိလို့ဒီနေ့လမ်းပြောင်းနေတဲ့လူငယ်တွေစိတ်သက်မချပါနဲ့လုံးလုံးရတဲ့အရာကိုဒီနေ့အကောင်းဆုံးလုပ်ပါဘဝအလျှ
Now some the cunine, Jama Pivatachin, Eraka Palace, or in it, she me so red, Lutia at the tapia palace. Tama Yazwe, Dudia Sound, Tama Kanye Sacha, Ange, Nani, Shima, Tora Chilo Yare, Emma Budu, Budu at the Tao, she me so red, Lutia, Chango to Yare. In it, Tua, in it, Sholuet, makes me pit. Tatamo, the Yama, Sholuga, Somba, Tua, Bima, in it, Buduan, Bimbian Pitis, when Tawe got Shimbian Pilan. Tawe Shimbian Pitachua, Tawe, Yaku, Nagani, like that, Eri Kalama, Budule, so do it ta. Dawei Kuwani trotted Dawei Ta Abashalong Bida. Abashalong like the Rechima Dawei Trapi Yare Kala. Eri Kala Ma Shibi Ga Dawei Go Chainzere. Chainzere Chima Le. Yine Dawei Ga Chainzere Chima Dawei Chunia Pure. Shimi Re Dikaone Pama Maho Re Kaone Tuabi Ma Tapuene Amin Biba Zunga No Dawei Sipare No Chunia Pure. Eri Chima Yine Tekero No Dawei Ga Puewene Amiai Be. Eri Ma Le Dawei Ga Shimi Re Pite. Dame Shimi Ga Tuye Nepego Yala Re Chima Tuwa Papi Le Suin Dawei Go Chan Chan Na Dan Sebi Ma Papi Le Dawei Go Pure La Pite. Eri Chima Dawei Dong Bia Mu Yang Kaone Dawei Ga Pure.ตั้วพี่มาตู้ก็ตั้วมาย้ายเนี่ยตั้วแล้วไม่ทูเนี่ยตู้เลยบ่มาตั้วไม่ลงเนี่ยพยายามจะเอาขึ้นไปโหลตัวจนงารู้ว่าเจ๋งเซ่เอาขึ้นพยายามจะเอาไปโหลเนี่ยท้าไล่เนี่ยฮะจม้ารู้ล่ะเซ่จม้าเปลี่ยนเซ่มาเนาะแต่แม้ดีนึกก็ไม่รอดตีเลยจม้าจม้าเลยอมุรอซ่าส่องขาซ่าตรงอ่ะยินนี่จม้ากูเพรสเชอร์ไปโหลนี่ใช่ป่ะอ่ะโจมีป่ะดิจม้าเซ่ได้อย่างนี้โจมูป่ะดิเนาะเซ่ล่ะตะคนตะคนไม่หอบเนาะโฟนเน
ဖြစ်တယ်ဒါအကောင်းကြီးဖြစ်လာမယ့်အရာဖြစ်တယ်ဒါဝိတ်ကအခွင့်မတုံ့ပြန်နဲ့တဲ့ကိုယ်အဲ့လိုမျိုးချင်းချင်းတန်းတန်းရင်းဆိုင်ဆက်လာမတုံ့ပြန်နဲ့တဲ့ထားခိုင်းတယ်အဲ့ဒီထားလိုက်တဲ့အရာကပါလေဒါဝိတ်ကောင်းကြီးပြန်ရဖို့ရတော့ဖြစ်နေတယ်နောက်ဆုံးမှာယနေ့ဆဲတဲ့ရှီမီယာဘလို့တေးသွားလဲဆိုရင်တော့တည့်ရမှာရှီမီယာ เนาะดาวิดซงกาตัวได้เฉยมาดาวิดอ่ะตาชอลโลมอนจีอ่ะนั้นเปลี่ยนได้เฉยมาพี่นี่ดาวิดရှင်บยีนโกยีนี่ชิมิก็อิงตะคาเซ้แค่เลยสรว่าก็ชอลโลมอนจีได้ติอ่ะเราก็ตะแยมาชอลโลมอนจีบยีนเปลี่ยนဖြစ်ได้เฉยมาชอลโลมอนจีก็ยีนี่ตู้อภัยดาวิดโกเซ้แค่แล้วจังหมดตัวก็บาเปลี่ยนเลยสรตู้อ่ะเป็ดไปเลยเยชูเลยไม่ว่าเลยไม่ถั่วอยากรู้เลยเปล่าเลยอ่ะเนี่ยบาลงเลยถึงเลยตะล่ะไอ้ชิมิก็เลยต้องเนี่ยต้องหน
ဒီနေ့ဘဝဆုံးရှုံးသွားရတဲ့သူတွေဒီနေ့ဘဝမှာเนาะအောင်မြင်ဖို့ကိုနေဟာငါခမီးတော့ကိုနေဟာရင်ချိန်ဆခဲ့ကြောင်းနေ့ကိုတာအပြစ်ပေးတာဖြစ်တယ်တရားယုရှလင်မြို့တွေမှာထွက်နေလို့မှာတယ်ဒါပေမဲ့ ရှင်မင်းကြီးလားငငယ်နဲ့နန်းတက်တာလေအခုမှ19နှစ်20ပဲရှိသေးတယ်20တက်ပဲရှိသေးတယ်သူရှင်ပင်ဖြစ်တာလေတည်မလားပေါ့ချာတိတ်ပဲရှိသေးတယ်တချို့လူတွေပြောမယ်ဟာဒီမှုတော့ဆောင်ပေါက်စလေးဘာမှလည်းဟုတ်တာမဟုတ်သူဟောတာတရားတဲ့တိတ်မကောင်းပါဘူးမထိတ်မမြင်ပြုတ်ရက်ညီကိုမောင်မမညာဖရားတခင်ကအဲ့ဒါမကြိုက်ဘူးဖြစ်တယ်မိတ်ဆွေယနေ့အသက်ငယ်သေးတယ်ဆိုပြီးအထင်မသေးပါနဲ့အာမင်အသက်ငယ်သေ
pet as well. Shimmy got dim la, had to come caliba, shimmy and two pee jump pet, you know. Matim mean, don't be an eh. Babizo, nam tongs and matim mean, don't be an chimpede. Tuchuni, she usually knew any trap, chamu, barjama, do up a bit, tuchuni, the core, the covi piana rechima, sholom minji, theatima, sholom mitiga, shimmy go tap like that. Echima chiba, bam hogde, jun, do ye aim, aim, I looked a man na yaw down. ไอ้งั้นนี่ถั่วตัวละลุกตะมาตั้วขอได้เฉยมาเปลี่ยนลาได้เฉยมาตูก็ไอ้อลุกตะมาเนี่ยเอาเฉยมาตีตัวละဖြစ်တယ်จริงป่ะตะเกรอตู้ตั้ว
Shimi itu ayeji dah kapitule. Shimi itu ayeji simbayan. Ini tu kan thale tu pihat. Tapi mah usang le tu simbayan sekarang tu nata mah. Baham hote tu engah jun le yau. Indian dua orang tak korai cima tu tiri dua orang pihat. Baham jangan shimi sing dalam tema. Mayu ne tong yang musir. Bale, mle masa, mati mian tong yang ne terbosi. Dah jangan shimi ya, elu mah be. Ini tu tak korai jun le cima tu ha. Ata songsong dua orang pihat. Di ni cuma le tong yang macam ayang ayeji dah pihat. Ini cina cipah ha. Di mula sang chati leba, kelba, hala. Baham mah hau babu, hala. Ini mle masa, mati mian piuin. Ini teh ha, ini songsong yang mah pihat. Shimi kan ni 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 ni, tu pi mah tu ese ni lo ya. Tapi sembuhin go, ini mati memperoleh cuma tu, tak songsong yang apa dia? Tu ye mayu ne tombiam mu, ini tu ye mayu ne tombiam mu, tu ye seni debat ha ha, ini tu go, tajin go, ini pusing dalam apa dia? Di kene lungere apa biasa? Di kene cuma jansi lungere apa biasa? Lungere atasangan ne agane di mana narau ne atasangan ne tombze jah, ini nikomar mari, ini cuma roti ame, ini nis nai ma, cuma roti tombiam mu, cuma roti kauji ne pisi dulu, ini amin lah ne pisi nai apa dia? Amin. Tapi cuma roti Lungeri cuma pihon pihon itu api, pihon pihon review, pihon pihon macam ni. Lungeri ini tengah culu yang ada yang ni, tengah culu macam yang ada yang si. Eh, tema makan semua tumbian mah. Hallelujah, amen. Ini tengah culu yang ada yang kat, tengah culu macam yang ada yang kat bahagian mana? Tengah culu macam yang ada yang kat cuma lo bawa bini no, tak ada contoh yang ada bidan supaya tanah akak keri dia kat tengah culu macam. Tengah culu macam yang ada yang mana? Sejam macam apa ni? Pihon pihon macam mana? Tanya polu ada apa ni? Tengchulu yang ada yang apa le? Cuma ruh mesi lungeri. Cuma kerana dia yang jalan itu mesi, gua mian control apa? Mengenai beauty, beauty, beauty bermalu bahne. Ame kau ye vision, kau ye iman cah, kau ye ada yang ayam sayta. Ame ini dia ni gu, ini kau tengchulu yang ada gu tengchupa. Amin. Hallelujah. Ame ini tengchulu yang ada gu tengchupa. Mungkin semua tumbya mah. Tengah cini makau ni yang gu tinggal tadi tu no soi mian ini mungkin semua tumbya mah. Yui ceba ni mah. Ame ye yang perlu ada. Ame nasi untuk apa le? Shimi ga mayu ne tumbya muzak tu buat songsong yang apa le? Di ni luge le mungkin ni yang gu cuma yui ceba tumbya yang cuma mati mami mampu bane. Ini mesui amura sang le piala luge pi cuma ini piala kini kan tarai mibari adore ule le piala kan tarai luge. Tapi papa atama sih luge gu mesui mati mami mampu bane mati mami sasa bane. Shimi ga ini mayu ne tumbya ceh. Ini tu ye lop song cek cak tuha song sih dua lapir de. Tapi cak jangsi lungen de. Cuma ruh itu ni sen tong biar de ayari ha. Ku buah kauji pih sih me ayapir de. Ni sen cuma tong biar de ayaga. Cuma anak aku aming la lepih tua sih ne. Tapi cuma lungen de. Di ni ku bato apir. Ini abe biar cek. Tengah culu yar ayari sih dulu. Tengah culu le me yar ayari. Tengah culu yar ayago tengah coba. Ame. Ini shimi ka sholo dahwe ku masih ke busui itu ga. Ini eri petan aku insanya mama bu shimi ka dahwe ku tak sehre. Ciba, mesui. Ini cuma seret ajaran ni pada pihak makau pihak. Ini masalah ni. Ini pihak yang mencari pihak. Ini tu seret ajaran tu tercium pusing lah pihak. Mesui. Kau yang nak kau ini tengah coba. Kau yang mesti kau tengah coba. Ame. Kau yang ini tengah coba ajaran ajaran. Kau yang biar mesui. Ayong apa tengah coba ajaran kau tengah coba. Tengah coba ajaran bawa pihak tenari malah lama shopping ni. Mungkin so tung biar malu. Alam kau di nuk pada ni nak sharing lucu nak pihak. Alam bapa pihak singkau cibi bazi. Alam be kuaya melo yang cibi ada. Ini nacang biar cuma letui. Ini ni senai makau ni ajaran kau yui cebi tung biar yang awal. Jangan si lungeri kau pihak tak cina pihak. God bless you.